Masigi nipa asina sagol asigi maya asi machine asina kakliba karigino. Madudi kaino haiba matamda sagol singi maya asidi aikhoi mioibagi yadauna oite. Moigi yadi adum sangalai adum haugalaki. Maram aduna sagol gi maya adu len khaiba natraga kakthattaba taragadi sagol adu sokan bayai loina na machine adu nahan bayai. Maram aduna machine asina maya adu khaidat libani. Adubu adom na hangninglamgani madudi Zangalda laiba sagol singi mayadi kamaina tauba haina. Zanganda laiba sagol singi naturally mahausagi thawongna maya adu takthatlaga tenthahalli. Haibadi zangalgi sagol sing asidi pung tarani pan muk leptana zangalgi napi sing amasung zangalgi pot sing adu saraga sairaga adum lai. Aduna naturally makhoigi maya adu takthatkibana maram oiraga tenhalli. Tawigumba sung miyoibana yokpa sagol sing asidi limited akaknaba sangi chinjak pijai. Aduna masigi thabak asi miyoiba aikhoina tawjaribani.